Hola, bienvenido al programa Canal San Carlos, Poesía a la Vena. Este es un programa de poesía visual y queremos invitarte a descubrir lo que significa una ciudad de la mano de cuatro poetas: Gabriela Mistral, Diego Ramírez, Eugenia Prado y Jorge Tellier. Queremos mostrarte una poética que está allí todos los días en medio de nuestros afanes. Queremos mostrarte poesía a la vena. Carne de piedra de la América, alalí de piedras rodadas, sueño de piedra que soñamos, piedras del mundo pastoreadas, enderezarse de las piedras para juntarse con sus almas, en el cerco del Valle de Elqui, en luna llena de fantasma, no sabemos si somos hombres o somos peñas arrobadas, vuelven los tiempos en sordo río y se les oye la arribada a la meseta de los Cuscos, que es la peana de la gracia. Silbaste el silbo subterráneo a la gente color del ámbar. Te desatamos el mensaje, enrollado de salamandra, y de tus tajos recogemos nuestro destino en bocanadas. Yo podría ser tu Frida y someterme toda postergada a tu sonrisa para dejarte instalado el retrato de familia con los hijos que no tendremos. Yo podría ser tu Frida y vestirme con traje de caballero para que puedas unir cada pedacito ceniciento de mi pelo y llevarte en el pensamiento y dejar tus sueños arriba de la cama como la muerte, como tu cuerpo. Yo podría ser tu Frida para perforarme las orejas, para sellarme la columna con tu metálica entrecruzada de piernas y dejarme hambrienta de ribera, arrebatada de india híbrida para la noche. Yo podría ser tu Frida y declararme las tristezas en el pelo. Me lo borras, anudado, reconvertido, me armo trenza de desperdicio. Yo podría ser tu Frida y llevarte a compartir la oralidad en los lugares públicos donde nos encontramos casi siempre y dejarte aniquilado, perdido, arrinconado de besos sucios para escribirte como si no nos conociéramos. Yo podría ser tu Frida porque me tienes esperándote para atravesarme con lo que queda de tu cuerpo, metal sangrando, surcado como marca. Dices miedo, acércate a tu miedo. Entonces piensas en el significado de tu propio miedo, más de lo que para ti significa. Miedo a perderlo, a perderte, a la radical forma con que te pierdes en ese perderlo. Miedo a tener miedo, a estar sola, a que él ame a otra más que a ti, a que desee a otra y no a ti, y que pierda la cabeza por esa otra, a que él le haga el amor y se conecte con esa energía del sexo y se pierda en esa otra. Miedo a que tu vida sea él y no tú, y que todo en ti sea pospuesto por él. Miedo a dejar de hacer, a dejar de crear, a dejar de amar, a dejar de pensar con la lógica del entendimiento.
violencia con que te apasiona. Te aprisiona aún sin quererlo, porque esto existe lejos de él. El lenguaje del cielo. El cielo habla un lenguaje gris y callan la grave voz del vino, la leve voz del té. Los espejos se fatigan de repetir el nombre de las cosas. No dicen nada. No dicen un visitante, las moscas, el libro sobre la mesa. No dicen nada los espejos. Canción cantada para que nadie la oiga. Es la esperanza de que esto cambie. Niños que se acercan al ataúd del amigo muerto. Paso de ratas frente a la estufa en silencio. El halo de humo pobre que hace rey al tejado. O todo lo que desaparece de pronto, como el plateado salto del salmón sobre el río. Una ráfaga apaga los ciruelos. Dispersa las cenizas de sus follajes. Arruga la vacía faz de las glicinas. Todo lo que está aquí parece estar verdaderamente en otro lugar. Los jóvenes no pueden volver a casa porque ningún padre los espera. Y el amor no tiene lecho donde yacer. El reloj murmura que es preciso dormir. Olvidar la luz de este día, que no era sino la noche sonámbula, las manos de los pobres a quienes no dimos nada. Hay que dormir, murmura el reloj, y el sueño es la paletada de tierra que lo acalla. Jorge Tellier.